Ndizi TV Ubwansu Biamano naende omwancho morigire bigeta seni kia Ndizi TV ngatuatika kobato gote bia kurugoro to gote ngari tukuria rero imeya omoroberio Ekeumbu ya siasa omugeni witore konyara ko bagwikirana gaiga nere Moenga Nyanusi amaine pio nyara ko bagwikirana karibu sana omugeni tubiri tukuria rero Biamano muraria misi yes maite ngari tukuria rero na buria rengene shuguri chinyinge igana agaria gati yabo ntwaragaria egetikia Gusii stadium etimi ito ya Shabana timaito sangwikira nase chigosori chirikyarengo chigosori chinaikira no yes ngigia koleka noro kero kende bali batanyara ko bagwikira noro etimu ya Shabana ya roka nego korobia ya bere etimu yo Bunyankongo bwaito bwa Gusii na Nyamira njanya ara korobia prime minister nkoro no yalenge no mugabano Kisii na mashabiki abangi getigichora kabisa getigichora kigima ntwara chibichaga ari toranga etimu ya Shabana ni ganyara ko bagi kwebeka ekorwa kibera Black Stars yes egoli ayamo ase sufuri ase chigosori chenyara ko chigokoreka nagaje ndoche timu ya Shabana ngo kolerebia kigima anene ase eligi ye na ase entundeye na begende kabisa gwe kwene kenga yanyale ko bayo korabia kabisa Shabana ngokolere buya na timu yitu bono muno mu Gusii tutakere kwa chinguru timate gose kero chika kichiro timu ya Shabana nyane to bego so ase ligi ye nene yense ya Kenya njabete njasoete esengencho ya mangana geteiga na ndekere na maega lakini bono njira ya chakire ngogendere ligi nene yense Biawana sana kwa niaba ya omugeni wito Moenga kaigase studio nigetaseni kia Ndizi TV. Congratulations ase timu yito ya Shabana FC yanyara kobe kogosoria litukuria lero na kwene kenyanyare koba gekoira obogwi inyora omoroberio yo Ekeumbu ya siasa nigo gochakira litukuria Jumamosi gochakira chinsa isato nenusu asito kuchikobatwa kwanera mange igoro ya siasa na mangana mange ayaringete obogima boito bwakira lituko ense ya Kenya na mangana mange agendere tororo Mr. Moenga gati yabo ndroche omoswado lyo finance bill oyo nyaleko bakoleta engusanano enene na toroche ngachinse monchiro chikunya kongusanana twarorire abakoli mirimo beserekali gati yabo aborokia banyara ko bagweso ke bagatebirenga omoswado yo nabo igokorwa etax elia gosekoro kwanga house levy titoyo asensemeyo bono finance bill yes yere boni gebekire kwagenda assembly echikoba discussed igere gurube nene somo Kenya tali asaba kolimero muboka abakolimero ebakwaneta about 3% yes inga barusi gukorwa ese musara asa abantu bakori umusara siringi 170 60 50 net pay yabo gere 35000 bona kero monda ko 35000 yamanya korusi bwa 3% yes that's about 1050 yes or around chiba se chia somo tienyi aso mwaka ejire 12000 enyombe yo mufanya kazi atakere go chikwagacherwa egekwira 3 million 12000 ase 3 apaka kacha go 3 million igo chitakire achange se miaka 230 omonto taiyo mwanya bantu oraike miaka 230 abantu baito abafanya kazi tigabamenyo bogima bwaka goita bona kanya bamenyete basabero ni yabo beyagachira enyomba yo kwenyara kwao
tigabatige kubetererwa lakini origererie gati yemerobirikero kende chire anyarte serikali anyarte ko bagie kuro no kwene kianga abasae na abantu bali batabwati emirimo anyare ko bakwenyora lakini wisi kurigereria omwaga Nyanusi wisi kurigereria nga serikali kere gotabanga ne chikwaga chinyombechi anene omorobiri rigereti ndwaro chomura ibwense Dr. William Ruto gotabanga nonyo bwaga chibe chinyombechi mbugo chaka ekirengeke no kwene kianga abanta bange anena barabasae batabwati emirimo banyare ko bakwenyorera emirimo don't you singa eyobo igonkati yenchira eyamuyo gukora omuchando bugutanyora emirimo imense ya Kenya obolimo kurwa serikali enene amagachi chinyombe kiraragendera Kenya igarabe gakora chinsemo gete cha Kenya taiyo Gusii umusae no muntu bwomukia okwerigeria okora Gusii na Nyamira program yabo teyase chibese chiga je finance bill na kitoko teberanga onyore magacha akoba ngayo bolimo bwa baira identified Gusii amagacha agochigo chaka kokoru igot aba Gusii abasaba iga bakanda bajokora application Eldoret gosaba kora application Nairobi bajokora chigasichi the president yatabirenga chi industry chi adjector chi company chi okoni chi simiti amane bintu binde imbikora chigasi igo chi industry njigendere sense insemo kichibekire chiga gukira konyonkesa kyomo Gusii aba Gusii aba bunge baito aba bunge bonsi ba Nyamira na Kisii otigo mubungo South Mugirango korokosoro kamoranche erusi korwese kiombe gyo konyanyase gesaku kyomo Gusii Bueno, inteke tenyole tuwekera omuraibwense William Ruto achete anena asomo yegori buwakera ngambie mona abakenya gati ababa Gusii asense meria getacho asi imetinyi meke yaitire na tebete ngachinse monchiroro aneno botenerwe county ya Kisii oburaibwe omugabana Simbarati anyare ko bagwe identify ntwaro chiga kwanera omurais Simbarati na kwanerete chinsemo chiria ekyanyanterago agatabanga obure mombore gari obora eneke buna chindustry cyanyare ko bachikwaga tukero kende torochinga iye nemero miye serikali ene bwate gukiasa abamenyi bechi county agati abe county ya Kisii paka kerege kera abe nariye bantu baregene Ruto Ruto no muntu ole president osomurai bwoko bekera aba Kenya batu arokwegena monoga semeringa nkebe koru 2013 anyande Ruto ngo kera ni meroberi yae kango Kenya gebwate biti bire very smart bire international standard akangaine ringa within 3 months within 6 months inga geti getenkabe ebibi yaelire ko 2013 to ikire 2017 o promise ri ebintu binde ebinte ebimbiyo to bachira mangana digital yense biaruroro moisondo mutienyo gatatu ga promisinga egasi neru siringi 2800 eje baka siringi 100 ekero atabate agatanga ne ikomutinyo gatano ekero to ikomutinyo kana tariki 30 agajenjinga tari gasi boronga jenjeti no motungi kene ngeye president era promise unless kia promise kia beire ntotagere ko bekeru okwegena egesa ku geito kyomo Gusii abantu bechinguru bwo kwerigeri tigato which bill yani finance bill bonigere parliament bigere gochugo sunyunta omuntu bwomukyo kwerigeria achiko chandeka Piemono sana imeye studio omoroberi Ekeumbu ya siasa nigo tomobwate o Moenga Nyanusi ojiro mona siasa na boigo monchoria imeye county ya Kisii asitoko batu kwanera igoro ya state of the nation gatiabo ne bill finance bill yanyale ko boigo kwanero torora para abanyale ko bakobwato kachingwana chiabo kolengana no muswada oyo chinga kiranyale ko bakwekiwa ase chibunge chonsibere ebunge ya senate na boigo ebunge enene sanga karengere kiago amo 90 gwetera namba simi yire ase TV yago tolikere SMS na bwigo tobwate gwetera ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwigo gwetera ase YouTube Ndizi TV News emaragoba ya bono Moenga tutaragendare umate twara kunera igatu amangana national politics na yande kulende ase county ito ya Kisii ndroche omise omugavana Paul Simbarati angene metinyi esaba iganya reko bagekoera ase oburaibu waye igontegete tunkobori kagima ase scale 1 to 10 kero kende chira omugavana nyale toko bakulira abamenyi be county ya Kisii nganya reko bagwikira enje ngomo bekera 9 out of 10 support yange point ya 9 out of 10 kegera mbaro rogati yabo banyale ko bakulika SMS gaiga na bande bagenda ko bagusanga muna intu ngayoroche anyale ko bagakora bijana ase ataranyale ko bagwikirane
asa mang'ana yogotanga ebitacho byobokurumi korwa irete chi obogambi osiekire ake amariogi ayo gweta gwakuzi konga kara nase ensoko yarenge chibesi chigwetera abunga chibesi chiagetire koruchinya gitari agasieka akabeke system chindonge chiogosangereria bango ya nyagitari abantu barenga gokora egasi ase county abantu bembeo agasieka emerangu abantu bari bange koria emisara yabo chibesi chiaborire bono abantu aba bagang'ire apu babeire egekundi ekenene gekorete amang'ana eriberere gocha ase county buna abete gavana osakiwire amaremo ayande konya ibiru yobokuru omone ne serikali chiarenga ororo n'abantu bande ande buna abete gavana abagusii bamenteirwe amache korwa ase arenge amache asukire chikilomita gete kata aikeire abantu abange abo igo ntobwate gosemeri ng'a amache nagenda ase atambe aikeire abagusii kero kende chinsemo nchiroro abange banyare ko bakugwatuka ebirengereri byabo kero kende bire bamincha nengwa na Moenga kwanyare ko bukwanera gati yabo nturigiretie eng'ana eria nyarete ko bagochakia kiombekeria giokorigereria gosensemeri okorigereria amang'ana ya pending bills na abange bagateba ng'a onye eserikali enene yanyarete ko bagikorigereria amang'ana pending bills ekabwatoka chibesa echigoikera abanyakonda ngige kogera boinoiga ase county ya Kisii tubwate omong'usana nororo omotindi ase abanyakonda bari bataranyara ko kwaka no enibo yabo emero ekero commission yabegetu ekarigereri abantu batakere gwaka nujwasa abantu bakarigereri chikompany njire chankora chigasi chiembeo bang'ainire ringe paragete yarosi unyomba gete yagachiru bintu gete byakoriru parus chibesa korwa ase county county ya uru chibesa amana abantu batagikora egasi abakurumi commission yeri njarete list ye chikampani chire chenuini chigwakano chikampani echiga na chiracho njiri gwakano gorioka mbachirigereringa na erieta riakorekanete gose ninki kiarenge bobe collection iyo yabeire chicontractor chairwe kwa chairu chibasi chabo nandi chigasi chinyi chabera pride abantu chicontract chindonge na jira chairwe gasi chigasi bono nchigenderete kero kende ababono batanyarete ko bagwikira nige kogera mande bagotenga chigasi chare gokorwa ase chintunda ekoene kiabuna ekerengo gete enibo yamaya kwa bagigutumige kogera abana banyakonda Nyanusi nande na barakore maybe a quarter agani chibesa gete chiranyara ko bachikomokonya korengana labda namangana yo bokoreri bwa keliti kogera barabu gwikira bone bataranyara ko bagwakana aba bakoleta kwata asenale kulingana mane procurement ogokora emeremo oakanu gwikireke wango gete aba barabu mbakoleti bakabaikire bakore yes na be mistake era abemeke ekachikambani gete chikore gasi yes chikore lakini amasakarabo returns che records chabo njirokana investigation negenderete ekara abantu baito baracha batogana chikampani chiri chikolete emeremo mbacha wakanuchwesa bibono sana nariga igokuruko Paul Muragwa agoteba no ari kurwa ase chinsemo chiria chia masimba akoburinga ase enseme imogene toka mugo kwanera anene ya pending bills chibese chikonyara koba chikoiranigwa guchia serikali accounting guchiria benefit nainde gose chikoiranira ase serikali serikali enene na bera tumeko bong'aini erete chibesa ekera matukatigarita masinini no nyene process yo kubanga chibesa bona chigotumeka etaraikirana diri program ye guchikorosi gukorwa assembly kubanga emerobali na chibesa chigotumeka yato kananga chibesa chia chitelate diri chi program ya berere yanyoranga amatukali yarire chibesa chirana besa chi county chiriyete kire konyora aso mwaka chons pingo chichire chacha yes pesa te yekoira na account ye chiko safa chinga kinchire emerobeli yakonyorekana yarosi gukorwa assembly procurement yabangirwe bintu boronge yes aba budget yabantu be budget babangire chibasi chabo boronge chibasi chiri chene na chatumeke se county biemano sana no tole amo na Moenga Nyanusi me studio egetaseni Ndizi TV maragobe bono imeyo moroberio Ekeumbu ya Siasa
Litikulia lero ni gongsansete ekerogo kiaye John kebati kwene kingatonyera kubatu gukwanera mange ayaringete obotenerwe county yitu ya Kisii kerokena bera tokenga no bwatiri bolia asemara go yabono sanga mona intwe ekerengeri kiagiri tunyara kubatu kuriya narayi Moenga tintegetie kerokende ngane nere asebigambero bito igoro ya body ya public service board igo bange bagotabanga ne body yebo igo yana tukoba gutumeka nere omugovernment county ya Kisii ekwene kegenyere koba yokoria abantu interview na kumurikira abantu gati yabo aba CECM abo bale ase chiabisi inenga yobobe bwe public service board obwanyara ko bokorwera ekere serikali yenyinya soire njanyole to bulemeru mbwale ngorora se service board yes a service board yega historia yaye ntutwensi no twalenge gusia igo yasoeta we gasi botuko lady eya chole tu na goeti go botuko na ba MCA gete emane serikali yarengo ekena so botuko purpose nera bekere tu botuka akore purpose yaye nera agenderera okulika abantu akulika lioka nonye ni advertisement ye nonye advert yo yokulika akagendera kulika baka agaichorie erori egatwara abantu basugana tegesieri abandi bakaline keligoro abandi bakabere dashboard bagaichora ewechpirie kaenda iguru account igasinyu manage abantu banda baligete igabaligete chibese chiarusi kuna abantu abo igwete bakwoga baligete omonto bakomonte balimo kagicheke bande kia togete ebalime yege kali kwera umufanya kazi lakini umuntu getako akoli chibese na ndare job group enene ekina kie governor ya chakete koligereri embu ye service board ekige kalidi pake service board iyo ekaba discussed in the assembly ekarusi gororo nonya baroro bakonyara kwerana ofisi ekiera tayara assembly ne baruseti office Bienvenido sana nengana kerokende aire ase ikigambero na ntogendera ko batokubata blige tasendi Ndizi TV torenga okuna chagwe kigambero nokorokwo nensemo yabonere yikubatikana Ekeumbu ya public service board ekenyara ko bigwakirwa chikura na bwo korusi wase abisi na ebunge ya county ya Kisii omogorobo bono tugenderete tugukwanira amange tukwanira ango igoro yukurwe bango anene ime county ya Kisii ekerachi campaign charengororo Nyanusi ni gotwaro chenga the current governor oyore Simbarati nero nyarete ko baga kubeka ogotenena gosogotenenia ake anene sector ya bodaboda kurua ebango yabo cyase serikali ya county tutarasuka uchimotwe torenga mitambo korokyo mugavana nyale ko baga kubeka don't you see kerokende omugavana nigo akolete sabotage ka government yarenge in place bodaboda wazawanya biashara banda bako ni jinyeni matunda obioski chiduka wholesale na keregento ebango yabo bone korwo paka chigali matatu boda alenge issue gavana kataka akwana kiara umramba umukonyete kumukolezi campaign ba ikaranse na barabo baligerelinga ngakebango yabo ngakibara bakuru enenge ngani gochia se county nonye nechlese chiabo na kichikorosiwa aliria tara ikera gochukokwana na barabo akara tenenie program yeye elinda bange na kia kumera basabaiga na baga kana bangina bakorundi chipikipiki ege osora gasoime mujumbe osauti mugirango agateko bakabo umujemani gete Ekeumbu gete getali elected akangya kuburukani lakini governor for the moment na suspended na tagete kubanga bodaboda bajaka korwelezes chitsemo chinde cho kolie biashara bagenda to korwelezes Kisii na genderete bono kubatikana kerokende asengane ibono yokurwa ebango ntorocenga ntoroche chinsemo chigenda to kubachigukana nga onye umugavana na rwite nga intwe abana bodaboda na bere tunyara ko bantu kurwa unless twabekerwa semerobeli wikiraboniga emerobeli rero obisyo umugavana nyere ko bekobeka egotebonye gukubutori license yayo mwaka mugima ningokurwa chiri bubere iyo se korigeri askera lituko nanga shiringi 5 nabo igomba ro bali bakurwa azomotenye na bintu binde twara chisemo chinde bagoteba
wikira boni gantura nyara ko bato kuisaneka anene na uamuzi yo mugavana kiagera mbare tirioni board linde banyara ko bakuru ibirengere byabo igoro ya boda yes na gote na kwera sire Mr. Misinga omonto naro chiro tagete kobe chairman na ndeto bwate chairman in place ya boda yes omonto yinero letire commotion ya manganayo boda mbale in order mbate to kolega sia ubona konya ba okora na nde mbaigwana ina muno mugabana ngakietaraika baikaranse bakwane baetinga chibesa irenga baranyale korwa aselituko gaba no manyene nero suspended the program for the moment yes lakini bantu gete bibago gete mbire bitagete gotebanga abochori mbwa beta bwe pigipigi yes bano batagete abochori bobere katika berega chinga kijobo chori kitaratangazo biemono sana ikutokwanera igoro anene the state ye county ito ya Kisii gosuka tole go chigoro nande torarigire yagendrete emergency ya Kenya gati yabontwara omokonyi bomurayibwense arigati gashagwa aikeraringe ensemeli ya bokamba nyara ko bakubatoka enkwano bene na kugania abamenyi bensemo eri banyare ko bagosoa ime serikali nabo igo Nyanusi ntwara ase e county isioro omugavana we county elia na banda bangira mokonyo ye nabo igo omo speaker we county eli banyara ko bakonganya kurwa ase obomo buri bwazimio ase kiama kirikenya ntako kubachora gia Jubilee banyara ko bagosoa ase ekiama gia UDA emarago bayabona ngati ya ndamange tokonyara ko batoko ya kwanera lakini tangani pito kora chakiranga ga igachi nsemo cheito chia Gusii Kisii eli ntonyara ko batoko ranga na rai agendrete aroro by the way Nyanusi tangu ndaburi ingi kegendrete alia ase nsemo ya Nyambera nduaka tuwaliro bochabu bwako umwirwo bochabu bwe gavana buna ya sweta sama tukali 100 yes ekarusio bochabu bwa lengo limisuri lengo ligasira akanganyo bochabu bochia sangao aso bochabu bwa chage tokorusubu bokabaganu manyo ikabe kukando amasakara necho ikabe kukando ege gavana ga chake meronge alia ase Nyambera boniga asa alia tigire gotioka mbuyare abantu gete barorire ng'abeira giya egabana taraje gukora emeroberi buna tagete baga barorire ng'a kibanyorirwa keigo takora beka no ne chinziaga abantu bagokire mbate nkobera baro no bakonya kubutera naro jinsi aga jasime kirialia ne chinyeni gatima indo sine chinyine granete talia bara ibago simeka bono na abantu banyorire ng'a abantu maite town yichire abantu nabange bare abantu barorire ng'a neki azabu na toba igali na gulia sokire korunze liyo kalia nyasaletire obuya bwaga abantu itaretire bosonga toraburugira lina gwena ntomente kende mento gora tabori gabana taraje gokore meroberi Nonya matoke na simekire gari nareka kuotenga halo Ndizi TV akoro kwa Nelson Mochoge kurwa chinsemo cha Kiogoro agoteba ngakubatekana na omubaruri kwena na kianda ase 10 nigo anene atari gwanchirana amona ige kogera export we serikali ya county ya Kisii tiboranyara ko babo kubutora nonye agoteba nga even by now the office of revenue of Kisii county cannot afford to print original business permit nige kogera tinda manya mojogo inga ya menyete lakini yo mindo mojogo lakini mojogo mbuyamano abantu onye kwa collect application ukaego invoice ye biashara LSS is on the way benya ne invoice tuara li city ganye invoice yo original ngochere office yao ngochere se biashara byao no monchereri yore Nyanusi timete yago se kwanyorire original business permit bono enjera nere gabana bangete ama ne department ya trade yes minjera nere babangete lakini ekero gwarure kwa irwe invoice that's almost a permit bono tori go sukuru ese biashara byao tori go kora rugendo yonse no na banda ba practice lawyers ekero rosa top Kenya ya mwere list ya ganye tesa certificate of practice
nagenderete emeremo. Okay, ndibona sana Nelson nimanyeteri bori ria nyarakoba likwirani gotimanyete gose communication kero kendera nyarakoba gigocha tai saini gocha sore kurende onye kubwate invoice neriogendere amono bonjuri bwago ukona tore Nyanusi tutarawase county ya Kisii torakwanira ngo igoro yobokoreri bw'Nyagitari ya Nduru level 4 ya nyarate ko bikwirana ase emeremo kubwataka no mungusana twaroche ase chingikende ko chigweta Nduru level 4 nagenderete emeremo ya igoretwe na Abanyagitari mbarororo services nchigendete korwegororo. Ntwaro cha mwana nyato ko bakorekana hariti manyeti gose Abanyagitari bari n'abakorari baria ba obochenu banyorire kene kya bwikira boniga abantu mbabwatetwe bakairukotinia abantu kianda abakalikerwa makosa mbalimbali abandi malicious damages robbery with violence assault abantu mbale kotini bono gwekekena kebe kuchitariki yes abasaiti bagenda baru evidence elinde baru evidence emaragoba yabono sanga ekerangere kiago amona into mancho murigere gwetera se namba yesimi erega gwikira togenda into kurigeria achi SMS chino sio chumbe chino ngamanya ndako mo gutumira gaiga kwenekia buna na ino mwaburi libori ino ine aye buna omwana inchi Kisii County libori ne twalo kuboririria asobo kwali boria bua omugavana itasemete nyembe nyare ko bagigoita ase scale ya 1 to 10 ngai gosora nyare ko kubekera obokoreri buaye omugavana Simbarati sanga ekerengeri kiago amona intwe emarogo bayabono ekera togenda takoba imeya studio eli tone kinga tonyera ko batoko sanga amonaye twaligereirie a mass movement agati yabo abaraya bangi banyare ko bakurwa sobo mu bwazimio litkoria rero ntwara omugavana bwa county ya Isiolo twanyara omokonyo yana boigo omo speaker we county iyo ya Isiolo banyara ko bagosoka kuruororo mugabano yakorwo Abdi Hassan Guyo onyara ko bagakuganya oruorote banga bono tigato soe asemeriria ebwatete serikali iri UDA egabana Guyo na justified komu korukorwe kiama kende kogende patiende yes lakini korukwanya koruso mungano bwasimio ninde nekenenga mbachete maminja yelichiko ekyagera there was a memorandum of understanding alenge buna lichiko lioko register political parties kogenda asasimio a period nere baetwe bara ikere period yige koera bamanya kunganya gochiase bakunganya egento kerororo abantu bakunganyira abana siasa igo bakunganya nga ekarora associated amane government yes igo no bwate privilege getoranyore enangota y'abantu baito bounce bagusinga na Kenya ngima inga lilitwa nyote katiba ya 2010 resources chion speech ya Kenya chengo bagu equally to every county county ende yonsi na yabo position goike kora magendero nebe eri serikali amagendero te gukora mangao abwetari ande chi county onye ndichi ko korubobe nga jatero pinzani kange county ya Kisumu tebu ati magendero andonsi lakini igere the best and more developed county kobwa Wasingisu igege ndrete mono kobwa Nyeri igere county urataka ko endobera ororo nande banya kobera in government so there was a reason yeri yagerete abakenya bakarete katibenye ekatibeli yanyorete nge president onyege korukuru ense amugete obotene nguchi para magendere bikwenda sobo bionspi lakini okoba devolution yerororo nande se katiba kire county nebwate resources chipara chikuru guchichilamu kere county nkoegwere that's why Kenya kogenderera koba yonspi equally ekero muraya kunganya ngana ngotega iropinzani ngobere kende for example Osoro no mujumbo South Mugirango ole chief whip ole party ya serikali ama bagana chite yabalimu chiwodi chiosoro chionspigo chire chiwodi 6
kere ward yali geta balimu permanent and pensionable 77 takole tika konekende kera tebenga nga usoro okolira machapu abalimu be contract igaetwa abalimu balenge 14 kere ward igo the same ward the same positions njarwe tubonjali nchechete bo basi nchechete kerase nchiachiete kenyingi makere constituency igo amang'ana yo kwanja gosoka isiko gotangasa ng'anje narenga sigete ng'anga konyo koba ya narenga za serikali ng'ebererie ng'ombonye kameng'anye. It is a must. Development must be all over. Essence okong'anya kwa mugabano uyu oina madeni abwate kero kende agatwara ebina kero kende agatwara ebintu getaro obwe akaranga tigabera ase ang'ena Ruto ekera abantu bagweteri guchingo libabwatwe taoza kobekwa chera ine ng'ana yaye Moenga Nyanusi korwa me studio gaiga astokandra kwa batoko sanga devolution ekera yachete Moenga ntwaroche chi department chiro chi government echianyara koba chi abete devolved lakini kubwatekana no bokorerwe chi county they are struggling kati yabo ne sector yobo chenu. Are you comfortable nga devolution ya nyazo koba gokorwa anene as a ministry go sasa sector yobo chenu no isane getenero devolution asense mayariti ne is the best idea. Patena kirende inge kwa tubwato mochando bwe nyagitari abakori emeremo gwa karu ne bintu binde. Allocation of funds from national government yes. Ne a problem. In barikoru besa chisaine chigwakanu abakoreri emeremo yobo chenu. Esengenjo chibesa karo chiachire goche se county echikorwegu monthly. Buna Ruto so atobogambi mani echiko enda kere county kero motienyi mbabu ati besa no quarterly bona kito bali senate yeito inki ekolete inki yakolire umungano uyu bwe uchi governor inki bakwanire kara bagwe karansa ne president ba eresire igoro yokoleta chibesa eriti igeta kere koba transferred to the county wholly esengenjo abanyagitari pechingenja abo batokoro bono abantu baito abanyagitari mbali batayikonyara kulikwa sinyagitari asengenje nyagitari tekonyara kubaka na besa bono kutwale doctor kurukwe neurosurgeon koligereria karo montara atuomera kerense gosa atekire obongo gose encheregete emeki yakorekanire abanyagitari abumbatakeire gotoka kere county bono yokoto kana ngomuntu tumeire umutu obimbira amanyi ngasoiro umutu kyabanga mubeka ambulance mu myoko je Loret kion totageti we want counties chitwale services echichons bichire kabireyo chi county chetenenere chitwale abanyagitari bechingenjo twararire anene aba governor banyale ko bagosoka nonye banyale ko bakwerera ai bagwetera makongu asinyumba chuburaria banyala ko bakubatuka chinkwana cyabo inga national government teraba ase position iri kubwatuka chibesa kero mutinyi hagekwera nonya bakuri mbere mu be county abange bitebaranya ko bakonyora engeri yabo yakera umutinyi abange batebe ngage kogendera iga bono kubwatuka barubutenerwe chi county yakogera mbubwati besa nonya ngai bono tuligereti ense ya Kenya go in the next maybe 1 year onye bese ye serikali tili kobage kubwatuke nibeye buneganeri especially sector ya yobochen etoga debaiga serikali ya devolution igo ya chaka go sabi gono Uhuru Kenyatta bune president 10 years Ruto soire kipindi kya kabiri engaki ya Uhuru ko 2013 mpaka 2022 obole miruka birombo alengo ngikia beire bono abange bagotebanga omora ibwen Dr. William Ruto tatege komenta amadeni ande onsi igoro yaria Uhuru anyara to komenta kero kende inabo ngano mu chando monene ndiaya funds for counties echiro nyumotara jaga kobange binto binde byonsi bikara ya county chiro pichabo amanengeri yabo baejiri ebinto byabo biri batakere yes kero kwahire chi county kwa kore anza korengereria ebinto binde ngambito kyotakere inga yiru taruse chi basaka akabeka chi account chikoro kunga asala fund chitali gotoka chigenda chi county so
tigateruta tige kubeka priority gochese ebinto bitari gokonya tigabeke priority gochiase chikaunti chikine ekiara nchibwati department mbalimbali chikaunti chido chisuka igoro ekiagera ntobwata ogosemering'a county nere serikali tobwatera ang'e no mwananchi bakoreru services chia nyagitari amache chipara nebinto binde nase human resource etakeire bakore employment biamono sana naregega kwa kefa osoro kurwa Mombasa Road Nairobi Panari liboliria akubolia ngatararora eserikali ya county ya Kisii ekoraria emeremende yonsi ngati serikali chindi chichi county ya Nyarako bachikorari Nyanusi emeremonere ime serikali ya county ya Kisii abantu bapply oyo mindo soro boli buya sana abo kongu bole Kisii county ebwarete tune serikali ya lengo a serikali ya lengo roro eyabegete echairman ye service board botuko emission yaye eyarengenga abokolika botuko bwakia mambio chaka kolika koru saa moja mpaka saa moja ya marogoba ogendere saa moja ibakeke mambi aka make sure nga chibesa chigo che county ya Kisii magendero ta kobo akalika baka akalika wafanyakazi bacha gotokana abafanyakazi 1300 na saidi akalika bantabu baka agaichorie erorie gaichora bantu bono batakere kora ligere wembe yera rusiwo eli bagali tigara soko yana kole egaba nemanya koligere service board yechenye engiya etabwati mangana etangasa mabaga oyo minto anyinera pra anyolegas go araganyake tigaganyo bocha buraro usiwo maragoba yebono inche moriasi bolia omoskenya nusi na ja ukwanera igoro ya current service chire ase ayabisi ya lands Kisii na anaki governor mbitamboro kia Nyareko bagakwira kwene Kiambu na eobisi ya Nyareko ba gekobeka imerobiri ya Nyareko bekobwenera. By the way ne chiabisi abisi ya Nyareko bekobwenera sana igoro ya lands na mangana aringite chinde merome county ya Kisii obokora libwe abisi na kibore amangana yo mo land registrar and registration of land igera under national government Italian county gavana ta ko nyara go somono lakini nabwate department ya land security marimo ya serikali naroro abwate atenenelete naboigo nabwate ngo in collaboration ya county government na national land commission ngo mbabwata marimo ya serikali ayara nda Gusii county government Kisii county government igoro ya land registration issuance of title deeds that's purely national government yes bono to iso kwanera igoro yo land registrar oboni gochire oyoro kabeiro na lengo na bwata yaye eto abwate registration land registrar kabeiro iga abwate powers chia yero sereti yes choko na alpha title deed echo nullification of title deed etakeire ko chakurukoti yes lakini erora angelio mongino mogotu obwate title deed omate title deed ekorokana ng'ayabere nchabu enjeregete omongina ng'aki kwanyorete onye bwate gonye tandura aliese counter yes abawakiri ba Kisii Rose Society chapter babaire bagoikaransa nero murande registrar uyu okoleta magosa ayu bakamate bigoro yoko okotandole title deed it is criminal bakamweresa tabwati ngorwejo because ne revocation of a title deed or cancellation of a title deed you must get orders from high court chigo kwarao omanyagota this land this person was acquired the title deed irregularly tori kogenda buno land registrar origereri records cha registration gocha powers cho land registrar in fact no gokora rectification
okokora collection. Yes. Nande collection yiga goikebe supported na minutes ya mane bintu binde. Bona barande register na kibata keire baba bagwakiri. Ntota geti marande register osomera ta mangana akirariko. Gosa mangana procurement. Eto to marande register ro mo akiri o understand the richiko osomete land act. Amangana yogo delay ko issue chita ito did. Especially in Kisii, there is a new way na ande ya chile. Tindo jugo senkobere supported yamo ne land act. Nga when you want to transfer your land, nga koicholi to transfer form isato. Tima itinge transfer form yeme ko endali house Nairobi. Ende tigale ese county government. Ende tigale land registry. I don't know. Lakini I saw that recently. Gera ninje no umuntu ngotume kande amangana ya malema ese miaka yana ningi sayine gotwara kumanya mangana yo megondo na ko registered. So currently as a land registry ime county ya Kisii amonchiri ya nyarako ba kore kanoro changes chiabe roro ko babuno land registry getale ngoro. If you want to apply a search yogo icholi chi form isatu bono chifomu eche gara kwa jisure se to kwa jirire se counter kwa kanire chibesa chiri cho kwa kana tori gotigara na kobiende iyo jiko ba received chiagenda egara goju ko ye form ko ye yam watabale rwege nteka moyoga kwayo pon nasinyuga ngi kwa ngoicho le chifomu eche sato na ande kwa manya chichinde sato chibere chiatugutu watabale rwege nteka mokwayo. Pono ndoranga it's a waste of resource. Gosene njeragete baligeti yoko kole process ya kumanya particulars che register yobolemo ngora go slow down enjera yoko manya ibintu records. Eto gwapiri oje serikali anana eira ni amalema so digital. Abantu bamanya amalema abo wetere simi. Muntu taka kumanya records particulars yobolemo o genda sesimi yae o chachi kuchibesa bonara chachi ku o apply o egobole mumanya mbo gende process yeli again. Kisii County is big. Acha teyo tobwate lands office ere Kisii oka kangon tobwate yendere Nyamache yende Nyamarambe yende Marani land registry for the purpose ya wanto goikera services chamalemo. Ndomanye tinga inki national government ero jerete nga Kisii na beta kere konyole gesuru kenga bunekyo. Kisii is big ewachi constituency kianda eta keire gaki gose babeke gucha all gucha sub county ali kile sub county at least gucha buna yalenga gucha etwale land registry na Kisii Central nalibali as much ere big bunere kabire yega Nyamasimbe twale land registry then babugata na babasi bali baburabu bagokora registration yabo ali ruguru igona botwango takanga devolution ekoru as land registry omonto takoru South Mogirango Nyamaiya kobwatie search bosongo iye kobe expensive as buna bono economy bintu bya sambire kabire Bienvenido sana akorokonga nere Nyanusi Moenga oyore omugeni ito emarago byabono imeye studio sokale ko batukonera amagendero imeye county yaitu ya Kisii kerengere kia gongere kiribori nanyara ko bingo kobole ine ase obokoreri bwo mugavana Simbarati korwa ase scale 1 to 10 ngayingerengo kira nyara ko kumubekera ase emitinya nyara ko bagakoba abisina nsemokeria bunaye omumenyi we county ya Kisii kwale kwancha gukwanera otebenga ari kwanja kobaga okore nsemeye erinde nere nanyare koba agagosukia amagendere mutungu kusoma tole ebirengere bino mwanyara koba mugusanga amuna intwe
Nyanusi mbale kaiga bagoteba ng'ana baba igwete inga oboteneri bwo mugabana simbarati banyare koba boko egemea chinsemo gete ne sub county gete ne chinde chibwete ng'anigo chisiekerere risiko lakini ekera tokorwa asomo timo kontu nyara koba togosanga ebirengere biago inga kwanyara koba gotomaga igase studio gendera koba gogosanga kerengere kiagwetera enamba yesimi eyire ase TV yago nabo gwetera se mitandao yetu ya Facebook nabo igo YouTube tigotra genda somo timo komoke ngwera na tole ase ekero getari egetambe Umurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omwanchumuriria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi asinamba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo Gusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire ekyo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bwo Gusii nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbo Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwo Gusii Ndizi TV obwensu bwo Gusii
Yes, no turegaiga amona Moenga Nyanusi ime Ekeumbu gia siasa erinde tunyara kwa tugukwanira amangi ayaringete county ya Kisii ense engimana tomenyete. By the way, umurigire nari ga rishabikire gotebanga gatio kurwe bangeria timai tusigare go counter what you are saying inga nigira chikoba ge okonya anene hasla umuntu tabwati mbere mo tabwati payslip inginera gukurira inga korusi webese yo nebwate obokongwa sare oyo minda miss onganjere explain yegentekyo yaserero lebne bwate obokongwa mono kubo umufanya kazi based on the fact that tabwati payslip omuntu tabwati payslip nere obwate obokongwa mono ase finance period yeboniye abantu baminto ntagete montegerere tingo twara bumanyi mono lakini tigato kwane gento kali to understand it kama kawaida kera n'abantu bakawaida tole. Yes, Umufanya kazi bwa serikali okoli umusara siringi 70,000 60 igakoli net pay ya 35,000 to 40,000 net pay ya ekero ya rusiwe 35,000 to 40,000 iko jibasiye jikoba asomati enya 3% yechire about 1,050 to 1,000 and something. Yes, Lakini oino mutienyo mugima akorusere kujibasejo tuatebanga ekera korusere kujibasejo chiko ende bango yechinyomba omufanya kazi oyo igatu ake hesabu twanyoranga onyoko na 1,000 probably yes. and 50 oa kesabu aso mwako mugime chiko chikoba 12,000 ase 12,000 kaaga ache nyomba ya 3 million igagwochanga chibese chiga for 230 years imwanya abantu tagoika miaka itu akoranira mono mufanya kazi bwa serikali onya batagete koruchi bese cyabese ngenjo bago support serikali ya UDA tigabara bubarwe tocho aso muntu kawaita otaragenda aso muntu yotabwatike berua umanyete ase chinkwa na chumura ibwense na bari kero kende bako nyarako bagosira omuswado yo finance bili bagotanga enebese ko bekwalia onya Nyanusi kubwate bugo isanegete ngano bwate baada ye miaka ye ebese na bokwiranirirwa mbobe mbororo ekero kugacherwe ebese ekero taga nikero kende onyarako kwagacherwe nyombo gosoko gore nyombo iranirirwe ebese omuntu bwate omusara siringi 50,000 omufanya kazi igabwate mechande menene kobo omuntu kwemukie mesigo daraja omuntu uri kwemukie mesigo daraja igakwemukie mesigo lituko lirigima omuntu okori omusara amisi siringi 35,000 oyigale wati koli siringi 1,000 ase lituko omuntu tarachokoni ebe okwemukie mesigo gosoko rundie pikipiki taracha igakorosi chiri bubere go 1,500 igabwete omuntu tayari lakini oyo iga mufanya kazi oyo kana kuna juchiba yase chiga igakona 1,000 per month lakini oyo bwe pikipiki ere noyo okwemukie mesigo erona chusiringi 300 wholesale chons because ere go ikagore esukali esukali gemente takor 160 to 240 yes esukali ekarabwata abana batatu amonande bale babere nero mugaka no mongena esukali yekire ye gotumeka litukeli mambi na maragobe kore naki ere echisiri kitamanini tayari ere litukeli obosi bwo korugambo mente 40 omogati no mente 10 shillings 15 shillings na binto binde biratumeka litukeli including transport na binto binde amatumisi yomonto yogo talbwatie pay slip igakoba siringi 300 lituko siringi 300 asomutienyi igagochigwakana 9,000 omonto yoga 9,000 yechigawakana aisogo chiake hesabu 9,000 igochiko bange siringi 28,000 per month koze 27,000 27,000 echiga aisogo chitwara aisogo chimentera niyo so mwako mogimana chigwisa nagora matafari agachire buo yamenye nkiakurira chibesa egwe gesuro kegende miaka 200 na amara abantu kibatakere komenye miaka 50 bako aina ya national government toira nese ito county ito ya Kisii Nyanusi ndoro chomo governor ga kuigora ensemeli ya gucha ogembo ekabe municipality
Is it operational gose ne lieta bose nyata kwa iguru? Ogembo municipality ego konye yeikire level abantu bakorete boni gane bwate acting Twara cyo mugavana kobeka abo bisante nenera ingakire nyata kwa iguru. Ne bwate acting. Chi acting yechiga na jijitenete asa mangana revenue municipality ne bwate pound list chiaye. Amangana revenue mangana operations ye binte bike bigo kolekana ogembo mbigenderete. Ekero abantu bande buna clericals and other offices bakoreta advertisement baka apply service body ya ruto office etara balika igo goika office ijinde chiganye service body eche chimanyo gocha cooperation la party for the moment abo sambaro robe county valid for but bachete go municipality yogembo yes revenue mbagenda go sangereri negenda to kolegasi yeteneneiro maetendero the municipality tu aseri etatimanye tu gosebono oko ugoro sangirie bangeri yangere gwetenera gwefandi anyane gose bado no ere ase municipality ya Kisii. Ekere bwate omonto na acting capacity buna Kisii University bwate acting vice chancellor. Yes. Negendre to kolinto bia. Esenge njore benyungo collectiere amache na rogembo ebinto mbirogembo echigasinjiro gembo. Yes. Egento abantu ababake bataragenda ororo konyo batararikwa etaoni clerk n'abantu bande lakini bali barororo yes mbari in acting capacity inko bagenda to gusukyo gembo ogembo naenda to kine bintu byanga ndarabi bimano sana county yetu ya Kisii scale 1 to 10 obukoreri bw'umugavana Simba Arati ngayigose oramubekere narega iga ngagete libori lyaye akuboria ine omugavana rwete chira cyokwirania egasi nasese bali banyarete ko bagutenenigwa emeremo boniga banyare ko bakwiranigwa bado gose isikobale nases bali banenge gotenenigwa bali batenetigu kwekera boniga timbati mogano boronge nga baira nega dusembarena lakini ninde sure emerobeli ya governor koikana bangete nga abanyagitari abu ngwere na bali service bali bande babete patenene tiwo ko bayemigomo mana bintu binde pos pimba iranete gasi yona aha narege goteba obukoreri bw'umugavana Simba Arati nigobole biyekigima lakini chisub county nchiroro gati yabo chinsemo chia South Mugirango baigwete nga kerokende nigo babekire pembeni tutege tukwanere Moenga tutebe nga chinsemo chiri chia South Mugirango in fact go chire Kisii county buna aye asekero gikwisaransete nore no bwenenga obokoreri bw'umugavana Simba Arati go bole equal across the board gose chinsemo nchiro anchireti kubolengana kerokeno muri nganya ko bagokoro ebirengere byaye general otebinga obokoreri bwa Simba Arati esametinye yara soiro office ere 9 out of 10 esa babu neliga Simba tabanyetie mipaka yechi nyomba cha Gusii aratanga nyomba getengeye getiganyetike gocha ne tiganyetike gocha egabugate obwanchani borio bomo tabwatike basi tabwatike getutu goseke girango goseke machoge goseke nchali iganche tabanto ba Kisii county equally South Mugirango na yama yabo ebwata ba MCA ba 6 ba etuchipara chipale chinche chetoro sobo gabana no alenge moisonde agokie keregita akalino ororo akabero ora akolega street kolima South Mugirango abantu bali abafanya kazi onde Wednesday yobutiru ko South Mugirango once pino balemeremo abali abantu bakolikwa abanyi mbara kerese bakolikwa abantu baminto yobori swali tegamanya nga obo kongu boli kero kenda akaroje ngamboga kale South Mugirango omuntu getena barale tukoleta manganande angabuna yikorubuge tutu igo ekiabugete ngatali bokore ibugo choro yes ekinegento kerororo kerase nande tatebe tinga mbokole rikyobo butara korwa bubugirango abotebe buronge nga ngento gete kiabugirango getakoriri karanyo libaga na bakuboli elia kabere lakini nimanyete nga gabana nkorale gasi kerase usiengima Gusii bonsipi mbe igwete ngamba bwatu mugabana ole tayari ko baikera chinga kichonsi
Kwanerango Nyanusi gore obwamate kirokende twarora inga umugabana nyite ko bagagoswa sobisi obwamate w'ikinyomba Gusii kinyomba nekene ntugutama ko rwase kinyomba ngokwanira turi nyomba y'umunyalibari ngokwanira turi nyomba y'umugetutu nakande kirokende abagetutu barabumba igwete inga mbabatu mugabana me county ya Kisii kubwatikana no mungusanano twonyara ko batokorora ase obotenirwe county nje bunandeiga ese miaka yane mbwate na komenya Gusii omugetutu montoki omugetutu nero iborete omugusii no mugusii ekera iborete abana no iborete omubasi akaibora omugetutu lakini omugetutu oyo mugusii no alenge akaibora abana ababonsipi bagasoka gochisiko mugetutu tatakeire go complain kende yonsi egatakeire kogoka ese ngenjo nyomba ki ere mugetutu etabwati mu machoge etabwati mu girango mate etabwati mu tabori etabwati mu basi etabwati mu kione etabwati mu girango goze ndoje mugetutu kende nkeyo gento kerororo aya na mangana arosiri no mugabano kabeira ororo ngero kanangana ki kaki abantu baitondorera mabera inchuamo mumbugatisie obukurumina akorete kurueta koru Kisii county tinkorera bobe ne maroka nenga muramo mugetutu ne nyombe iborete Gusii tebwati bukenyomba ekiagero ise kogenda sensi aba machoge mbaro aba basimbaro ogende monyerero tesemu inyomba kieye oise kogenda agase itomosojo aba nabagikabara nande aba nabagikabara nyalibari tindo chiesa babu unyonde ngwara atwalire sukari anya batenga tuwatigiru maega tuwatigiru kende tiga onyoro kolete bibe tiga gende kanisa abo yomo bo gotoleka nyasaye naba nkwabirara abantu Caroline Mura akorwa chinsemo chenyamache nerega ko tebanga ningiye kogera mugabana Simbarati atebererete obokoreri obobwe serikali nyerete ko bagigweta likabento ko bagagwikirania na kubeka emeroberia yo korera abamenye be county ya Kisii omwana wa Caroline ogwana korugo basi mbuya mono gwakwane buya gose no mongina buya bana baba gwakwane buya egabana ya boso ya Kisii ekoro Simbarati kera lituko igale gasi lakini gakirete oyugungwa okonya kobolinga abantu nabegete service sport bankonyo so boibi nkobutu bakale abantu narigete se county bembeo barusi gwese ororo bono gaba no kobolina ki na no uru karu se tugo bugambe na ruto ngonya kuogale zo uru akirete ese no ngwa na tiga akire kabisa atengere obugambi obunyibu na bakole miremo li balance teye kobekwa ngebwati ongwae pi asenge njongwae 10 years e para to bwatene ya korwa mafuta Falcon ko chinyanju ere mita 250 ere 250 meters that's ine para aro atenene to boteneri ebintu bindu bikolere bosongo bire chinyagitari ongwara abase gwe kunege kubangani go biabete ngakiyae Susan mojaje etoko moligito moitengere takorete gento kochaso asombo Gusii ebintu byogwoki chitaya immigration department state lodge na central bank ebine ebintu byo mu muronde nero utarwa ningongwa na bikolete okoro kumatiang ere na sugeti 10 meters sewage line korwese yarenge ebintu kireo manga atigete bosongo na bibiro bosongo bakabona chipara cha atigete na babanyangeso na chichire bosongo bakabona bakamauga ere talenge gokora kenda agende ngankia kwogera ere tigati moke EACC karera akore meremo yaye kera manyana bwata mangana na bakwe mukyo muzara Bienvenido sana narekaiga tali yaye ere agotebanga obokoreri anene bwa chiskuru chia ECD echire ase oboteneneri bwe county obokoreri bwa bona kibori ECD especially ebirasi ebinke twarorire abanga bagwesoke bagotebanga ebirasi bado nigo bibwate chibuse nande biranya kwa buiko agacho wikire kerengo keria kibwenerete
Simba egavana ya Kisii County budget yagocha gutumeka entang'ani yaye neyerera acheti gwa omotienyi oyo Augusta nero aranye korera emeremo buna etakere budget yanyorete ere ime ekera bekere supplementary aye collect ate ng'anyi chibesa korwa ase getachi beke gochia ase emerogo riende supplementary entang'ani njari gotwara issues lakini njaetetegu engi endonge nechebeke chibesa chiakanerwa abana school fees amang'ana ICT ebi nebirasi birekere kere primary school igetakere gotwara ebirasi lakini ase emiaka 10 chisukuru njire chitabwati ekerasi kia ICT eino oboteneneri obe bwarenga obwa serikali endo omwana orio ominto okwana korunyamache ng'a okonya qualify serikali yaetete nero tokotumeka ekiagera nere ebabegete budget in place budget ine nero Simba gotumeka otakwanetie budget yongwa yaeteti botuko tekonyarekana komanya ongwa Simba taraeti budget yaye budget yaye mbone gocha eye iga yaeteti kubotuko nero yabegete chibesa chikabarokete chinyinge gochinsemo chia Gusii chinde chisemo chinde chikarinu chibesa ekere supplementary yacha nero ya collected tie mistake ekamanya kobeka chibesa chikatoka chie pasari nemeroberi ende menge buna bone meroberi ya machi abantu omwana ominto yole nyamache tigamanya ng'a amache narete kole mwegesi ekiondusu egesima kole mukerororo amache abe kworo asenge nje meroberi ya boni iga supplementary yakorerwe changes na ne budget igegocha no bogambe boli bwarengo budget ruta genda gutumeka boni iga ne youru eyaye nere yeiga togendete korera ng'a kakionye bekire bobe ngochiere goita mama mboga na mama pikipiki ase obokoreri bwa chichiro nagani torakwanera tu currently status yechiro ya daraja 2 nabo igo naregaiga nere takari kurikarieta eragoteba ng'a ise yoborai bwa yesimbarati abamenyi anene bensemo yari Samwera mbanya toko bakwirania polytechnic konyora yanyare ko bagikoirwa naba temanyeti eri Samwera ngaye gotoka eri Samwera village polytechnic konya yairi rune kanisa gete yes kanisa gete konya yabe kirororo musaraba ya chakire korandi orore gaseli abana balimu balengo bagaseliwa lakini chinguru chia Simba choka konga ngobeire gabana ebinto byonsi byatangachete school boni gano eri Samwera polytechnic ebwata abalimu nebwate abanafunzi saiti ya 200 oyo minto yogo support igoro eri Samwera matabi kongole Simba naendete emeremo na kemereme yera akorekane kerase ase ensemo ya Gusii daraja 2 maro yanyara kobe gwate kabwango iga na bange wa filetinga obokoreri anene bwe county especially department eri okorimio mmorero tiranyara kobage okora emiremo yange bwenene goikera bona Simba soete emiremo erori eri okorimio mmorero chigari chiarenge 3 chigari ibere chikwete pi egari bona ige okora emiremo nayemo eina ende nero kayatigeria sinini ebuneke lakini ekorerwa oboro okorosigwa poni gango kolere emiremo poni gona togwana iga omorero noateka level 6 yes ekara kerire lakini nonyare kurimigwa ase engencho yobokoreri oboronge bwa Simba arati ase ewiki yanyarete ko bagegweta Nyanusi ase echiro yogembo omorero nyarete ko bagwate kororo ukaira ange chinsa isato iga kurimigwa obotenene bwe county ya Kisii anene department y'omorero tegetiororo abanga babonchori bakanyara ko bakorera bagoteba ng'a nkuru bari bango inge konyarekana a response yako very slow actually mbanya to ko bagoikoro na bamenye tu banya to ko bakorimia omorero amatukata taerire egavana ya Kisii njaro keteti erori yokorimia omorero ogembo municipality igo ya beta roketed esengenjo ya outbreak ya beta aba bosongo ngare na berori ekogenda tegotuma gari chinde njera okonyoru koria nyoretwe na kwagerete damages chikaba lakini ase baikerete mbanyarete gokonya
Do you think maybe bune government ye county ya Kisii ne responsibility ya kurigireria abonchoreria abana kwene kianga yaba sirencherende ose nabo bigo sambeka igo bya igo nande bachakera esiro biasara binde byansi pimbi bate insurance ekero go chake biasara biasara biao nabo konya kurigireria mbitwale eliski gete kwa binswa against that risk you believe nganeche gose ya mache gose ye umurero gose yo kogunda ebinte bine ebye bitopo so goso boibi anyole to inswa eti ebinto biao asa okorere jiga chiao county government ge kwate environment yendonge yo korasa ebiasara sarunge obolendi nayo umanye no kolende biasara byao na kie chiduka chinyinge chitwalete chief company chinzwale yani chabasigari chichu watchman to chinsa chire kabisa Moenga Nyanusi libori kero kendelio angeno mwele kigima anonya rako bagokorera kero kendo mwanchu murigerio kurigire tigaria obokorere bwe county nensemo ye county nere yeye aso kubeka chinguru chumuriro geko gena bange bagotanga kurusimbanya nako bagago sobora ikero kende sito na bototigarete gesunte. Is it the responsibility of governor kwene kiebuna umurero wose chinguru chestima cyanyara kwa bachiko nguso chia sebinyoro counties ngokora jira coordination ya national government baeresa ngaki umurero ora ikiasigete Emerero Kenya Power igere under national government. Yes. It's a national government corporation. Emero beli babwata yoko beke stima nabo governor era kwana mane minister in charge ya somolero. Abantu babeke rumolero. Ega kwende amangana energy inga gocha korwa samache. Amache na developed. Energy yiga in one way or the other governor ngota mere ngolete rwera mangana lakini the person you're closer to the people koba morero no mujumbe omwempi na kitogo teberanga omwempi bona bono omwemujumbe usauti mugirango igachole tu atenere abo mujumbe usauti mugirango tachole tukoba omwemsie MCA nero ule MP we county amane ward. Yes. Omwe MCA nero takere koramika gochese gavana nga gavana tora korera ward yane gento gete lakini umujumbo sauti mugirango ere gare omwe MCA iga gukwana mangana ye county nga gavana tora korera gento gete nga bantu gete mbaja bandi poti nga nonti yane tenga tokocha konkorera gento gete ebio Omo jumbo zote mugirango njenko igunga kale jibu whip. Jibu whip no monto kale ko whip members of parliament Nairobi. Intobwate jibu whip Kisii county assembly. Oyo ko whip abantu be county assembly. Okukwana mangana ye county assembly. Intobwate senate, intobwate woman rep. These are friends be governor bara complaining ebintu be county. Lakini omo jumbe onye gento kiamo chande tigakwana ne president Siasa national government ya bono ngagite tonyara ko batokorera mange biemono mwanchu murigiria asinga nchogo sange karengeri kiago na maburi yago emarago ya bono astwabwate Moenga Nyanusi twakwanire amange ayaringete oboneno bokorerwe county ya Kisii nabo igo national government twakwanire financial bill na kirokende egurube enene kurengana na Moenga iranyara ko bagigoretwa amono gwetiwa kwe financial bill eyo ime ya ense ya Kenya tengeri bagiri gwakara ngambia muno Mr Moenga asako nalibaga na gwikirana ime ya studio timenye tiko se engana nero yo mwari bwatendo chideka chachire kigima ime ya studio nzenze zinzi kansanchi ko era tikatote byo bagusinga na ki yes county government ya Kisii edenera muno muske simbarati nebwate merobeli emenge mono abasai there is hope to your side governor na chake merobeli yoko train abasa mangana computer na internet moligie chigazi mini wali atarachi ko constitute service board monyole
egasi moranyare gokora ase county ase bari mobwate obosemeri kando kando egento kende nkobatebi nkeri amang'ana ya obochafu bwarenge bosongo gavana origirie enchero oborusiri ororo obobekire ase boratumeke botobia emegondo yaito eyie rutuba yaerire orosiri opatanire amo na abanto bande barosiri avocado industry yakirietiri chigasi nkeigo ase abasae aba bakorigia chi avocado ase chire amang'ana transport na amang'ana processing ase avocado industry amang'ana ya amache gavana otaimire gosukia amache korwa county ya Kisii onyasukire gochisico amache goikera ikire etown ya Matonto aikire Suneka amache achire arigereti kwanda masojo amache nare otamba eine egasi engiya amache arure town bosongo gati achire gochi chinsinyo chia Gusii aina amache ake gati emeroberi ende nere erosiri amo ne county assembly na allocated funds chibekire ensemo chikobeka ebisima kera ase kere ward echigotwara amache aine emeroberi egabana bangetoroge chipara chiachakire chibara igabarara ete waitire kere constituency nkesa ataraikanacha ikororo obekire chipara origereiri buna chikorosiwa obatebirie para gekorosiwa ere mubuya egareigwe ebe space endonge bekwa makarabati ebe kuno moromu igongo chigotwara more para wako liborio mwereke bige agote bakuruke gati akobori ngabori ngo Nyanusi eserikali igereye chi shares ine Gusii mbabwate share yokubakirishwa ime national government ilirio mwereke gima ando chenga chiasuki province anda yontenga butolera ukorenje libori elinaro lenga share si ya serikali ya national government Gusii ntobwati representation yetu tobwate mwesuke macho waro ororo bone minister ya education no ene kera yetu mabaga 35,000 machogwe ko manyene ward ya yakorwe koruguswe yali getaba ali mu 7 igon tobwati seye kiera gochikolika bamuru komeni bamotenga we usijaribu igota yale igarorokere genta gotebanga president yakobori manya komokonya ntuba Gusii ntobwatisha egeke ogasemeri gwita muno botamero boito na se county government ya Kisii and overai wasimbarati biyemona sana timayo chishe chio chiarete chi dividend echio konyarekana ne chishares kwanyare togoba gokobekoro korende ase ayo kianda erie komi no gwakana ngambia muno mwancho murigiria sokwera chinga kichia okweneke kwanyare kobogo sangamo na intwe imeya Ekeumbu gya siasa getasene kia Ndizi TV no turige kwandike tonyara kwa toko semia ukomanya amange oroboti ntoro tonyara kwa toko nyaranga muriro nyara kwa gwateka ase enyagitari ya Kisii level 6 anene ase amagache nyomberi ya mother child korende abasaki baitu bamangana ninde no gosemeria nga mpaka ndako bakubwatia oroboti urwa senjire bukarano kibaranyore taarifa ilira nyara ko bage goto manyia mange nyara ko batoko baletera eyemo aseyemo na igo Moenga Nyanusi biyamona sana sokoreri baga kweneke kwanyara ko gusanga amana into butuko lero nisaitika gusenie kure asemeremo yago yobokoreri garisko nae wakilisha anene omugusii ande onsi asura sobokoreri mbuyaono ngata ya Gusii mbuyamano sokoligereri Ndizi TV station ya Gusii Gusii bono toikeire nento togokenda bune bisakubinde bibwate inoro abande babwate la mogi tobere ase tokonyora obosemia na kokwanera amang'ana ito atorengete buna intugesokia Gusii Gusii ngobatebia marogo beyege Nyasaye abarende twanchane ekiagera ogosemeri goito no gotene ngubo Gusii kwerigeria ese finance bill ebekira ororo ngobatei mogenda chikanisa abande mosabe chinyomba chaino sabera abajumbe omojumbe otato igwere nkagerete no yomo ogorokwa osoro basabere baikeri tukoriririe erie bill egochikoba debated parliament bakeno ntotagetie bill era chandegesa kugeito abantu baminto na mogenda ase Ruto momo supporting ane serikali Ruto oroka nigakobe dictator igo nabo gwake kura ototige tochandegete buna torachandeke ntogosabere mono ande ntosabe mono Nyasaye narora asara akobeke
buna yo marayo gochwa kere kurese finance period yegocha Bienvenido sana utambe tokotanga ayo namangana Moenga Nyanusi talia mangana getaseni kia Ndizi TV obotuko bwarero twakuganeiri onyare kuba gugutwara obotuko obiyano borigererio buya bwemerobere kubwatia imegetaseni kia Ndizi TV onyare kuboga konekia buna eriogi na boigo chibiche chia gochire senchira yobo ikeranu Petra Mokeira bienvenido sana nayo musibati ya soko konekia unakwanyare kuboga gusanga amona intwe kurwa sensemo ya kabere ye studio twakuganeiria maya wika nandeli tukolinde onyara kwa bogotwara oburigererio buya imegetaseni kia Ndizi TV.